Шупашкарта кӑҫалхипе иккӗмӗш хут Чи лайӑх тӑван чӗлхе учителӗ конкурс иртрӗ. Унта тӗп хулари шкулсенче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен 12 педагог ӑсталӑхне кӑтартрӗ. 62-мӗш шкулта йӗркеленӗ тупӑшу саманчӗсем Оксана Верликова хатӗрленӗ сюжетра. Чӑваш чӗлхипе литературине ӑша хывтаракан учительсен тӗп тӗллевӗ – тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме, ӑна упрама вӗрентесси. Ҫакна тӗпе хурса йӗркелеҫҫӗ те конкурса. Пӗрремӗш кунхине вӗрентекенсем ачасемпе уроксемпе класс сехечӗсем ирттерчӗҫ. Тепӗр тапхӑрта вара ӑсталӑх лаҫҫисемпе мастер-классенче хӑйсен паха ӗҫ опычӗпе паллаштарчӗҫ, пултарулӑх номерӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Вӗсен ӗҫне пысӑк опытлӑ тӳресем тимлерӗҫ. Чӑннипе каласассӑн Шупашкар шайӗнче ҫакӑн пек конкурс иртни вӑл ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ. Ку тахҫанах кӗтнӗ тата ӗмӗтленнӗ конкурс. Патшалӑх енчен чӗлхене тимлени вӑл чӗлхене упраса хӑварасси кӑна мар, аталантарма та пулӑшать. Ҫавӑнпа та эпӗ шансах тӑратӑп, ӗненсех тӑратӑп. Кун ҫакӑн ҫак конкурсӑн пуласлӑхӗ вӑл пысӑк, ӳлӗмрен те вӑл аталанса пытӑр. Эпир ҫак конкурссенче чӑваш чӗлхине мӗнле упраса хӑварса аталантармаллине пӗлӗпӗр те ҫынсене кӑтартӑпӑр. Вӗрентекенӗн ачасене предметпа кӑсӑклантарса ярас тесен урокра артист та, психолог та, оратор та пулмалла. Йӑлтах учителӗн аллинче. Вӑл ачасене пӗлӳ патне ҫул уҫса параканӗ. Чи малта тӑракан ҫын вӑл, вӑл вӗрентекен. Чылай чухне вӗрентекен урлӑ пӗчӗк чӑваш вӑл хӑй чӑваш пулнине ӑнланса илет. Чӑваш культурине, ҫав шутра чӑваш чӗлхине те вӑл ӑса хывать. Ҫавӑнпа та вӗрентекен мӗнле, ачисем те ҫавӑн пекех пулаҫҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Тавра курӑмлӑ, анлӑ тавра курӑмлӑ, тӗрлӗ енлӗ, нумай япалапа кӑсӑкланакан Чӑвашсем калаш ҫавӑн пек каланӑ: ачапа ачалла пул, ҫамрӑкла ҫамрӑкла пул, ватӑпа ватӑлла пул тесе. Вот тӗрлӗ роль вылямалла вӗрентекенӗн. Светлана Храмован ӗҫ опычӗ ялти шкултан пуҫланнӑ. Унта вӑл сакӑр ҫул ытла вӑй хунӑ. Хулара нумай пулмасть ҫеҫ ӗҫлеме тытӑннӑ пулин те ачасемпе ӗҫтешӗсен хисепӗпе юратӑвне ҫӗнсе илме ӗлкӗрнӗ. Ҫакӑ Светлана Валерьевна ӗҫе чунтан парӑннине ҫирӗплетет. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх шӑпах вӑл 12 вӗрентекен хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Паллах, ялта ӗҫленӗ чухне эп кун пек конкурссене хутшӑннӑ. Темиҫе те хутшӑнса курнӑ, анчах та хула шайӗнче иртекен конкурса эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Маншӑн ку ҫӗнӗлӗх паллах. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен хулари ачасемпе вырӑсларах калаҫакан ачасемпе тин кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ. Тата мӗншӗн-ха эп ҫакӑнта хутшӑнас терӗм? Манӑн ытти вӗрентекенсен опычӗпе паллашас килет, ыттисене пӑхас килет. Мӗнлерех вӗсем ӑста урокӗсем, мӗнлерех уроксем ирттереҫҫӗ, класс сехечӗсене тата ытти те. Хама та кӑштах кӑтартас килет. Хам мӗн пӗлнине, калӑпӑр, мӗн пултарнине ҫавӑнпа та хутшӑнма кӑмӑл турӑм. Вӗрентекенӗн ӗҫре пӗр вырӑнта тӑма юрамасть. Унӑн яланах ҫӗнӗлӗхсем шырамалла, уроксенче хальхи технологисемпе усӑ курма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнта пӗр конкурсӗнче шӑпах технологисем пирки каласа памаллаччӗ. Эпӗ вара хам тума тӑрӑшатӑп ҫавӑн пек материал хатӗрлеме. Хула ачисем ҫавӑнпа усӑ курччӑр-ха чӑвашла вӗренччӗр тесе. Тӗслӗхрен, вот пӗр вӑйӑ шутласа тупрӑм, мӑшӑрне туп ятлӑ вӑл. Унта пырать, калӑпӑр, ӳкерчӗксем чӑвашла ҫырнӑ, вырӑсла. Вӗсен ӗнтӗ мӑшӑрӗсене тупса пымалла. Кун пек ача куҫпа пӑхса астуса юлма тӑрӑшать. Вара унӑн, паллах, сӑмах пуянлӑхӗ те, лексика йышӗ пысӑкланса самаях пырать. Хула конкурсӗнче мала тухнӑ учителӗн хӑйӗн пултарулӑхне республика шайӗнче кӑтартма тивӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Святослав Петров.